Diyos, maray na aga po mga tugang, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pagatinder kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit nin cellphone, pagpicture o pagtext kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa, mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po para sa pagpuon kan sa tong novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude,
to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as sinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagasakit huli kan samong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin ibapang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami.
Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigbi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang, ngunyan Huwebes sa ika-22 na simana sa ordinaryong panahon. Isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Rosilan and Florencio Abalos III. Thanksgiving prayer offered for Luelida Balueta and family. Dulot ni Yani Padilla and family. Pasasalamat man dulot ni Helen Miralles and family, Jacob family, Patricia Homiliano. Pasasalamat for the 72nd birthday ni Cesar Severo. Asin pasasalamat man dulot ni Tess D. and family, Yonis Miliana, John and Divera family, Judith P. Alaurin, Jacob family. For the gift of life, dulot kan Amaranto family. Pasasalamat man dulot ni Jinky Mijares and children and Joanna Marie Apuya. Para sa espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Sa espesyal na kahagadan para kay for dance career, dulot kan sa iyang familia, for passing physician board exam and good health and peace of mind, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Marquez and family, for healing and good health of Ana Marie Kim, dulot kan Buena Obra family, for need and intention of Tintin Marchan, dulot ni Angie M. Pasibre, for need and intention of Emmy Pesibre, dulot ni Angie M. Pesibre. Sa special na kahagadan, dulot kay Carmelo Ninita and Diosdado III, dulot ni Tess Palses. Sa special na kahagadan man, dulot ni Mr. and Mrs. Rodel Boraes, and Tess D. and family. Petition for safe travel of Joe and Del Araya. Sa special na kagadan for board exam para kay Jean C. Barameda. Sa kapahingaluan kan mga kalag para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for the death anniversary of Christina, dulot ni Lani R. Morada, para sa kalag ni Asuncion, dulot ni Rica Dumalaon, sa kalag ni Orly, dulot ni June and Lani Rico, para sa kalag ni Ernesto, dulot kan Liarena family, sa kalag ni Eugenia, dulot ni Helen Miralles and family, sa kalag ni Arnolfo Jr., dulot ni Gloria
and family Ortiz, para sa kalag ni Vivencio and Encarnacion, Catalino and Leonor, dulot kan Severo family, para sa kalag ni Leonora, Yolanda, Galo, Wilfredo, and sa gabos na kalag, dulot ni Yonis Miliena, para sa kalag ni Joselito, dulot ni Joy M. Espinilla, sa kalag ni Regina, dulot ni Gemma Cabria and family, for the 4th death anniversary ni Pio, dulot ni Regina Pedragusa, para sa gabos na kalag, dulot kan Araya family.
Banwaan ning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pinupunan taan sa tuyang aldaw, sa pagrani kisan Judas Tadeo, nagsasarig na dinadara niya sa mahal na Diyos ang sa tuyang mga kahagadan. Punan taan selebrasyon sa paghagad nin pagkaherak kan mahal na Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanakasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagrangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahuli sa mga paladan na apostol, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran, huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo. Kaugaying warasan na ang simbahan, danay na magtalubo sa bilang min mga nagtutubod sa imo. Huli ki Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Daiman lugod sa indo nin masala, ang naghuhuna na siya madunong sa kinaban na ini, magsamangmang, tanganing maging madunong. Ta daw, hulita ang kadunungan sa kinaban na ini, kamangmangan, sa atubang nin Diyos. Siring sa sinasabi sa kasuratan, aram nin kagurangnan na sayang ang mga kaisipan kan mga madunong. Asin man ang mga madunong nadadakop sa saindang kadunungan. Kaya dainin magpaabaw-abaw sa mga tao. Hulitaan gabos sa diri nindo. Si Pablo, si Apollo, si Sifas, ang kinaban, ang buhay asin kagadanan. An sa mangunyan asin na maabot.
Gabos sa diri nindo, alagad kamo sa diri ni Kristo, asin si Kristo sa diri nin Dios. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa diri nin kagurangnan, ang daga asin an kapanuan kaiyan. Sa diri nin kagurangnan ang daga asin ang kapanuan kaiyan. Sa diri nin kagurangnan, ang daga asin an kapanuan kaiyan. An kinaban asin an gabos sa nagiirok diyan. Huli talina lang niya an sa ibabaw nin kadagatan. Asin pinamugtak niya iyan sa tahaw nin katubigan. Sa diri nin kagurangnan ang daga asin ang kapanuan kaiyan. Si Isay an makakatukad sa bukid nin kagurangnan. Si Isay an makakatindog sa banal niyang iirukan. Ang taong malinig, ang kamot asin mabini ang puso. Asin dai nagmamaot nin kapaabaw-abawan. Sa diri nin kagurangnan ang daga asin ang kapanuan kaiyan. Maako siya nin bendisyon hali sa kagurangnan. Nin balos nagikan sa Dios na sa iyang paraligtas. Siring kaini ang tao na naghahanap sa kagurangnan. Naghahanap kan Dios ni Jacob. Sa diri nin kagurangnan ang daga asin ang kapanuan kaiyan. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, duman sa baybayon kan danaw nin Genesaret. Si Jesus pinalibutan kin nindakol ng mga tawo sa paghimate kan tataramo nin Dios. Nahiling niya ang duwang sakayan na harani sa pangpang. Ang mga parasira nakahawas na asin naghuhugas kan mga hikot. Luminunad sa sakayan na sa diri ni Pedro, asin nagbuot na irayo ining kadikit sa pangpang. Nagtukaw sa sakayan asin nagtukdo sa katawohan. Pakatapos pagtaram, nagsabi ki Simon, "Pumalawod ka, asin ituntun mo ang hikot sa pagdakop." Si Simon nagsimbag, "Maestro, kasubanggin, nagdamlag kaming, kaming nadakop. Alagad sa tataramon mo, itutuntun ko ang hikot." Siring ang ginibo, asin nakadakop nin kadakol na sira, mala ngani ta magigisi na ang hikot. Kaya pinaypay ang mga yaon duman sa sarong sakayan, tanganing tabangan sinda. Nagdurulok asin napano ang duwang sakayan, sagkod na haros malunod. Pagkahiling kaini, si Simon Pedro duminapa sa pamitisahan ni Jesus asin nagsabi, "Rumayo ka sako kagurangnan, ta ako sarong para kasala." Siya asin ang sa iyang mga kairiba naggaralas, pagkahiling kang dakulon na sira na sa indang nadakop. Naggaralas siring man si Santiago, asin si Juan, mga aki ni Zebedeo, asin mga katabang ni Simon. Si Jesus nagsabi ki Simon, "Dai ka matakot, puon ngunyan, mga tawo an sa imong pagdadakopon." Idinuong ninda ang mga sakayan, binayaan gabos, asin nagsunod kay Jesus. An marahin na bareta kan sa tong kagurangan. Pagumaw sa imo, Kristo. Binayaan ninda ang gabos, asin nagsunod ki Jesus.
Magayunon po ang eksperyensya kan enot na mga disipulo kan kagurangnan, the 12 apostles. They have seen Jesus working wonders and miracles in their lives. And so they followed Him. Kita po, nagdidigdi, naghihinguwang makapasimbahan kada Webes, bago magtrabaho, bago magpaeskwilahan. Bako dahil pirmi kitang igwang hinahagad. Ano po? We're here because we have seen ourselves wonders in our lives. God has been working miracles in us. Digdi po sa Ebanghelyo ngunyan, sarong milagro ang ginibo kan kagurangnan. Napagal po sinda Pedro, Santiago, asin Juan, sa magdamlag na paglawod, nagsira sinda. Alagad, mayo po sindang nadakop na sira. Aram kan para sira, na bakong gabos na banggi, puro pareho. May banggi na dakol kang madadakop, kung minsan dikit sana, igwa man mga banggi na dai talagang nadadakop, kabisado iyan kan para sira. Arog ka iyan ang buhay ninda. Dangan, pag uli ninda Pedro, Santiago, asin Juan, naabtan ninda si Jesus, yaon duman sa gilid kan danaw, nagsakay si Jesus sa bangka ni Pedro, dangan nagpuon na magtukdo sa mga tao. Sabi ni Jesus ki Pedro, Pedro, ituntun mo giraray an sa imong hikot. Lower your nets once again. Ano pong reaksyon ni Pedro? Kaninot, nagduwa-duwa po siya, nag-alangan, ta sa pag-agi ko kan mga taon, kabisado po ni Pedro ang pagsira. Aram niya na nagdamlag sindang naghalat, tay sindang nadakop. Aram niya asin sigurado siya na mayong sira ngunyan. Now, sisay po ini na nagsasabi sa iya na baluon giraray, bako man para sira si Jesus, bakong aki siya kan panday na si Jose. An aram niya, mga gibong kamot na bakong sa dagat. Siguro po sa buot ni Pedro, nagsabi siya, aram ko ini kagurangnan, kabisado ko po ang pagsira, ordinaryo ining maray para sa ko, aram ko na mayong madadakop na sira. Pero nagkuyog, asin nagtubod man giraray si Pedro sa iyang maestro. Ki Jesus, nasabi kan Salmo, iyuan kag sadiri kan gabos. And what happens? Ano po ang nangyari kan nagsarig si Pedro? Napano nin kadakul-dakul na mga sira ang hikot niya, haros magkagirisi kan dakulon na sira, haros malunod sinda. Nagngaralas po sinda dahil sa milagrong ginibo ni Jesus. Makangangalas na pangyayari. Aram po nindo, ining pagngalas, this astonishment, this sense of wonder, nakakaligtas po ini. It can save us. Nata, sa paano pong paagi kita kayang iligtas kan sa tuyang pagngalas? Pope Francis tells us that our sense of wonder takes us away from our self-centeredness. When we find ourselves in awe of God's creation, of God's works in our lives, we are taken outside of our self-centeredness, our selfishness. Dakulaon po ining grasya kung nagngangalas kita sa mga gibukan Diyos, ining darakula man o saradit na mga ordinaryong ginigibo niya sa tuya. Our sense of wonder can save us dahil pinapalaya po kita kaini sa tentasyon na magsuro sa diri, magtutok sa sadiri ta, daita na nahihiling an ibang tao, an pangangaipo kan kapwa, daita na nahihiling na nagtatrabaho an mahal na Diyos. Garubaga kan mga saradit pa po kita, pag may bago kitang nahihiling, maugmahon kita, garugabos bago.
Pero kan dakula na kita, aram ko na iyan. Nahiling ko na iyan, mayong bago sa sakuya. We are focused on what we have seen. And we are no longer surprised by the little things. Dakula po ining problema, sabi duman sa inot na babasahon, dailugod kita maghuna na mga madunong kita na aram taan gabos. Dahil kung dain na po kitang nakukuang ngangalasan sa oroal daw, baka po nagtutubod na kita na kaya taan gabos, na daita kaipuhan ang mahal na Diyos, na kita ang naggigibo, kan magagayon, kan darakula, kan makangangalas. Lord, it's not you who made this achievement. It was me. It wasn't your miracle. It was my own effort. Napadakula ko an harong na ini, natipon ko an kwarta kong ini, nahaman ko an gabos na ini, bako man dahil sa imo kagurangnan. It was my own effort. This is my miracle. Not yours. Ako ang nagpagal ka ini. Bako man ika. Baka ordinaryohon na po ang gabos para sa to. Nagtataram kita. Aram ko na yan kagurangnan. Kabisado ko po iyan. Kabisado ko po ang pagsira. Aram ko ang trabaho ko. Ordinaryo iyan gabos para sa ko. Pag-arog po ka ini ang paghiling sa kapagtubod. Mayo na pong espasyo para sa mahal na Diyos. Dawa anong hagad ta po nin milagro, mataram na mataram kita, kagurang nanday ka man naggigibo para sa ko, dahil igwa kitang inaasahan na resulta, pero iba man palan ang gustong itaokan kagurangnan. Mga tugang, sa Webes na ini, ang imbitasyon sa tuya, iyo na paghurup-hurupan, nagngangalas paman daw po kita, nasusurpresa paman daw po kita, nahihiling tapa daw po na naghihiro ang Diyos sa arual daw tang pagkabuhay, o garo, pagal na po kita sa paulit-ulit na nangyayari sa to, are we weary, are we tired of the repetitive routines in our lives? Mayo ng bagong nangyayari sa to. Nasasaksihan tapa daw po ang milagro kan buhay, the ordinary miracles of our life unfolding before us. Halimbawa, ang milagro nin pagkamuot, natataong magsakripisyo, bakong pagkamuot na madaling magsuko, pagkamuot na selfish. Nahihiling tapa daw po ang milagro nin pagpapatawad sa mga tawong nakakulog sa to. Na paghuna ta, ita kayang magpatawad, but here I am forgiving. That is a miracle. O ang milagro nin mga bagay na daita hinagad, daita inisip na kaipuhan ta, pero tinaukan mahal na Diyos. Nahihiling pa daw kan sa tuyang mga mata, ang milagro, kan Eucharistia, ining tinapay sa kaarak na ginigibo kan mahal na Diyos, na hawak asin dugo kan kagurangnan? O dahil tuudon na kitang magsimba, tuom ko na ang pangadji, aram ko na iyan, Father. Dainang halaga, dainang milagro sa pagsanta misa. And so more importantly, the question is, are we allowing God to surprise us? Because our God is God of surprises. But first, we have to allow Him to surprise us. Kaya nga ni magayunon na pangadji, nahagadon sa mahal na Diyos, na hugasan ang satuyang mga mata. Tanganing mahiling giraray, ang kagayunan kan gabos. Gibuhon giraray na bago ang gabos, garo kita mga aki. Kagurangnanan sa kuyang agom, pirmi na sana po akong pigkukulugan, pigmumuda ako, dahi ko na po nahihiling ang karahayan niya. Mga G, kagurangnan hugasi ang mata ko, tanganing mahiling kong bago ang sa kuyang agom, mahiling ko giraray ang pagkamuot niya sa ko, na naghihinguwas siyang magbago para sa ko. Kagurangnan hugasi ang mata ko. Tapagalon na po ako sa trabaho, pa ulit-ulit ang nangyayari. Pagal na ako sa mga katrabaho ko, sa routine work na ginigibo ko,
Hugasi po kagurangnan ang mga mata ko. Tanganing maapresyar ko giraray. Ining sa kuyang trabaho. Wash my eyes, Lord God, that I may see once again the newness, the miracle of the ordinary. Let me allow you to surprise me. Danay po lugod na maging buhay sa mga puso ta, ang pagngalas. Minsan sa mga bagay na aram ta na, o paghuna ta, nasasabutan ta ng marhay, eksperto na baga kita sa pagsira. Si Simon, eksperto man, aram ko na iyan kagurangnan, kabisado ko po iyan, ordinaryo iyan para sa ko. Pero kung ikaan nagtataram na ibaba ko ang sakuyang hikot, gigibuhon ko po. Maski aram kong dain ng paglaom, even if it means hoping against hope, let me lower my nets. Because you tell me so. Si Simon, nabigla man giraray sa pwede pang gibuhon para sa iyakan kagurangnan. Because our God is God of surprises. Kita man po, kadakol pa pong mga milagro ang naghahalat sa to. Minsan paghuna ta, nahiling ta na ang gabos. Day pa po tapos ang mahal na Diyos para sa to. Kadakol pa siyang gigibuhon na mga milagro para sa to. Allow the God of surprises to surprise you. Allow Him today to surprise you. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol, si San Judas Tadeo, namimibi na akoon mo ang samong mga panuga, asin magkanigong pasunodun mo kami sa pagselebrar kaining mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas an mga puso. initas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa apostoles, ang simbahan mo, tanganing ini, maging danay na tanda kan sa imong kabanalan digdi sa daga, asin magtaonin mga langit nun na katukduan sa gabus na tawo. Kaya ngunya na sinsagkod paman, kaibakan bilog na hukbo nin angheles, dusay sa imo an isip na nagsasaranong kami, nagkukurahaw, asin nagsasabi. banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamarawayan, husana sa kaitaasan,
Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An paggagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabus na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora de Peñafrancia. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo. Kan banal na apostoles, urug na sinda San Pedro, San Judas Tadeo, si Santa Teresa de Calcutta, na fiesta ngunyan, asinan gabos na santos na kay tupa na kapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Nagsasarig sa satuyang maestro, mamibi kita sa mga tataramon na itinukdo niya. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasang sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadayan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo.
hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. mga tugang, uya ang satuyang maestro na naghahagad na magsarig kita sa iya. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahimo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.